"Selamat, Pak Sengak, anaknya sudah lahir cowok," kéto dokter. Dokter Ayu pang tekanan. Demen atiné dong. "Makasih, Dok, tapi begini, ibunya hepatitis sakit kuning ini, jangan dikasih ASI, nanti infeksi dia." "Terus gimana, Dok?" "Kasih susu saja. Belikan susu saja." Ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Nasi pak-pak. Apa masalahnya itu? Itu begitu harus uang wéh. Oh, ya mawa buang. Ini bapak di ruangan. Néh, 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 kerawan. Néh, néh, néh. Oh, damu. Damu. Besponga. Bedak sa bang pungut bodoh. Om Swastiastu. Swastiastu. Bes pongah, bes pongah. Bes juari. Lek ati nolih, bes juari. Tapi luar biasa, suksma, semeton titiang niki. Ampura. Ada penonton ngandosang pragina. Porin tiang tumbén liwat uling kaja bin jalané betul-betul. Mula ngaba montor jeg bin, bin abing, tepuk bin, kelapah, tepuk. Beton, betul, bet, betul, betul, bet. Nggih, astungkara mangkin kedua kalinya titiang ngayah niki ring Balé Banjar niki. Mugi-mugi. Lho. Dulu juga tuh sengo, sengo. Sing, sing. Ganti malu gamal besi ganti. Kalian bansos kayaknya, ganti gamal besi ganti. Nih gamelan nih. Abenang. Ci sekahang. Ganti nih, apa nih noksan? Tuh, ngajak gaé di belakang tuh. Ninglik kudang. Tapi sekali lagi astungkara, semeton titiang sareng sami, nyidang pakedé pakenyung, titiang andurang ayah, ida kala wénten nyekak niki kang mangku titiang. Nah, diastun nih jani suba bersih, suba kedas, kéwala iraga tetep harus menjaga, nyaga kéngkén panglingsiré pidan, kéngkén laksanan luhuré pidan, gumanti iraga dadi jadma sané suputra. Harus tuh. Setuju? Bes pongah. Bes juari. Kamu nanya. Aduh. Yén bo nepuk alit-alitné géng tiangé né, bo jak yén bo né ada jak ramé, apa ramé, cocok. Oh iya, malu gong manis sing ulangan, Gong. Wah, kal kéto ibu, Gong. Ini serius nih. Si ulangan. Gigi sini mulai sing pun kabor, wah. Tapi luar biasa. Yang demen asal pun nak jenis gini nya. Si ulangan. Masuk mana? So. Demen dia. Lén ya panak tiang di jumah. Panak tiang di jumah terus sampi. Ini yang masaut. Kelas udah. Kelas dua. Panak dia gitu kamu. Kelas udah deh. Dengeng mata gitu. Kayak gini model. Apa karena gitu? Karena mamane beli bidang. Yang sing orang kengken panak tiangé melekat ples. Ke dokternya. Selamat Pak Sengak, anaknya sudah lahir cowok, kata dokter. Dokter Ayu Pak Lekana. Demen hatiné dong. Makasih dok, tapi begini, ibunya hepatitis sakit kuning ini, jangan dikasih ASI, nanti infeksi dia. Terus gimana dok? Kasih susu saja. Belikan susu saja. Oh, supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada Denko, Indomie, Milo, susu saja sing ada. Bin yang rumah sakit, dok, tidak ada susu saja. Susu apa aja dadi? Susu sampi dadi? Dadi. Susu sampi kalau wah, mara pulang susu sampi di bungutné dot. Uling satu hari kanti umur 3 tahun maan susu sampi, jani jejer sampi seger. Yéné jak mata, cocok, cocok. Padahal cocok, mata cocok. Uni ke jam 5 mikir mai, jam mikir majalan mai, jam mata dé. Mandus malu jam 5, ngil saut sing. Katanya masih dé, Bu Mandus. Ngil masih. Dé, makan malu dé. Monto gitu, saut cepok. Sampi tuh. Makanya generasi jani kéto yang pidan generasi nak polos-polos. Cekan dong, zaman tiang, tiang jani 40 umur. Iraga nu cenik, tiang inget ke balangan nasi mapapat. Nasi papat. Apa masalahnya itu? Itu begitu harus uang weh. Oh, ya mawa gua. Ini bapak aja tuanya. Nih, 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 kerawang. Nih, nih, nih. Oh, damu. Damu. Besponga. Abin, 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 Adi, abin, abin. Nah, oke, dan abin dong. Hai. Ai, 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 ai. Masih ada demen ini. Ai, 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 ai. Aduh, Mami, ini sih aku nggak tahu. Dia kira udah bijal, Bu. Semoyo-moyo. Tuh bedanya generasi mangkin minum susu. Yén pidan maan yéh nyonyo, yén maan yéh nyonyo pidan orin ngoyong, ngoyong dé, ngoyong. Jani panake dong, ngoyong dé, petel gitu. Pidan inget dadongé mapak nasi dong. Bang, gue lagu, ah, ah, am, nyam. Jangan. Coba jani cucuné kéto, iraga panake kéto, dé, dé, mam, dé. Ah, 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 amah, Pak. Itu zamannya berubah, kéwala dadi raga ngorang zamannya berubah, tetapi zaman tidak akan pernah berganti dengan hal-hal yang berbeda. Tetap monto. Yén iraga demen kén seni, panake pasti kal demen kén seni. Yén iraga jani mangku, panake pasti kal dadi panak mangku. Kéto yén seni iraga di Bali. Makanya iraga bersyukur, lekad apa uyutan to? Sing uyut aja monto. Cek cara cek cacingan deh, Bu. Sing perlu ngoyong di bumi. Iraga cek stres, iraga imu ngetang. Engké lo. Genit kita. Oh, ya kemudian udah itu cara berpikir. Ye, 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 ye. Kemudian tuh. Oh, iya, iya, ngotak. Ini penabuh kena anget tuh, tuh. Ai, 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 menahin kok ya, ai, ini sudah bibir. Ai, ai, ah. Udang waktu toleh tuh. Ah. Bes pongah. Bes juari. Aduh, né yén to satuang sing suud-suud, Mbak, oleh apa ya satuang to? Ketin mani sing ngoyong-ngoyong. Ulet bijak ini kutang. Kéto yang lapan pacang, pokokné aku ini tepuk menarik gaul. Ning ngelah nyamuk, pada jak megongan dilakon tompel. Per? Per. Ada, Pak? Ih, ngapa? Oh, berangkat? Bajunya? Ya. Wis pongah. Ih, bangsat itu, eh. Siap, eh. Aduh, luar biasa. Luar biasa. Akhirnya, ben, matur, man, ngatur ngayah dini, di Balai Banjar. Munggu. Kedungu. Kedungu. Hebat. Dija ben ngalih penonton pang maan nguatan batis. Yén di Tabanan mula kéto, Gung. Halo. Onyong ngalih adegan. Onyang ngalih saka pang maan nguatan batis. Dé jero kalih bondrés ajak rapat onyong ngalih adegan. Tapi kan luar biasa Balai Banjar ini mula sing ngidang lah. Wah, ini baru persatuan luar biasa. Banjar Kedungu memang hebat. Ja salut tiang seken nih. Dija ngalih Balai Banjar modél-modél kéné. Luar biasa, maprada kukut WC sing lah. Bukan sing lah, inggih, engsap ngaé. Cang baru ngenceh di pagar. Ibu-ibu, cang sing ngerti ibu-ibu dini betawa cang ngenceh, ben cang takon. Pak, ngudiang nika, ning ngenceh. Masih mending to. Inggih. Yén dini nak matakon, "Wéh, itu ngenceh, yén di umah ci bisa nje." Inggih. Tumben cang seumur hidup dadi pragina ngencehin nak ngenceh. Tadi bisa gitu? Men di umah ci misi WC papat. Hah? Kepapat bek. Boleh gitu? Keling di tongos bo sing tahan to, ngenceh cang di peteng-peteng. Hah? Pang sing ada nak moto, zaman jani iraga ngenceh awak foto. Man? Di peteng cang ngenceh kéto. Mara pesu cek cang pada cret. Pak, pak, pak. Pak, pak aja. Tapi kita ni memunyi dia mara tolih cang gua ibu-ibu nyongkok betén. Coba kan dijahin to. Sing mau tolian sih malu. Men pang sing foto aja lén to. Tapi luar biasa. Jadi akhirnya raga maan ngadon ayah ini dalam acara nyekah. Nyekah. Kak Angku. Kak Angku. Awak ci Kak Angku nyén pesing né kéto kan. Kak Angku Delem. Sira pesing. Hah? Kak Mangku Dalem. Kak Mangku Dalem. Ida I Pekak Mangku Dalem. Kak Mangku Dalem. Di tengah masih ada. Ternyata dini nak serem-serem wéh. Nggih. Mara cang di tengah nepuk ada patung bayi saka. Di bajai to. Sing bajai, sing mardi ya, Pak. Macam berpikir, dija ya manukur celana. Eh, itu macam-macam butuh ni lamun bola kasti gitu. Ci bungut, ci mula. Sing dadi kontrol. Makanya di belakang ulung di adi kéné di jani dia, oh, lu gedang ngadeg. Bendi nama dan li. Teten nepuk Mio ané mategeh senti 50 to. Hah? Ané meter 50, muni tegeh Mio, ané tegehné 50 senti. Tadi sekedar? Kalau tegehné kuat, kuat, kaki di jero dongkang, nekak dulu pangi. Yén liwat né dini, uling kaul tegeh nganginan ke beraban, nyalip sing idang. Tadi gitu? Atengo jalané bek yang batis né. Karuat gedé, makanya ini cek hebat-hebat. Jangan pada orang baru dini ngantar wayah di Kedungu, enam bulan depan, cang uling dini tekané. Uling Kajau. Kajau di belalang. Ah, uling belalang, ini mau jalan cenik. Dini jalan, jalan sindik-sindik liu. Nggih. Bet. Beton. Lewat di dini, mah, cang mau berpikir, yén né ada mobil, bisi sing mau idang liwat. Bukan ini liwat ke mobilnya? Nggak. Liwat labah. Dini nah hebat-hebat nih, macam-macam. Eh, daerah dini nah ada house green. Apa tuh? PT Uruk Bati. Dini nah kayak house green, Bang. Eh, apa? Ini ya baju-baju umum ini. Ajan. Pengusaha ini kan. Makanya ini dah Deson. Ané ngelah pura Ulun Suwi. Masa? Haji Suwi dah. Si cek itu pura Ulun Suwi. Haji Suwi nik dengan generasi dari Banjar Kedungu yang luar biasa. Merdeka! Iya. Si kéto, si ngomong, "Halo anak-anakku, merdeka!" Oh iya, Ibu. Eh, bos bongah. Kadén sing gelem ngomong. Tapi kan demen ini karena ini repi. Nak mau balik masih akal kadén dini ngigel. Sing nang muan. Bang nepuk muan nanti mau balik. Oh, ternyata dini ada mau balik, di betén ada mau balik. Jek hebat belum mungkin dini ngaku. Demen kecil. Demen cang ngigel main. Jelas demen. Tadi gitu? Mau bayar. Nah, gitu. Wah, cici pinjam ya, Gen? Sambung orang aja panitia. Ya, Gen? Haji, masalah honor, Gen. Ide sing bis. Wih, wong, tuh mana ada yang timbal? Transfer, gitu. Dia ketua, tadi cang demen main dari Julian Mantis sih. Kenapa? Ulian nepuk nah dini Dewa Ratu. Ibu-ibu tinggal konyang kerawat ini. Sing jerkuran si blono dah jenengnya. Sing tinggal si cekek-cekek ibu-ibu dini. Biar si batis medampih gitu, tapi cekek-cekek. Cang nyak sing ngeling kurenan jegég. Dari sini? Mitraina kan bisa kurenan. Kebetulan ada ciri-ciri itu pula sampai mau komen ada di bawah. Sebenarnya nak mau balik apa sebenarnya? Campur pikir. Nak mau sekan pentas ini. Kapan? Karena sirah. Kadang Kadén ci jumah ci. Sing seken ja luwung iki. Tuh, nongos aja papat sako. Betul, jak putus. Masih. Itu jak dasa. Kuang apa tipak itu, Bu? Perci cuma cara nangkil ke besakeh, Bu. Sing dadi atep raga negak, oh. Yé, wéh, sing nyawang gumi di Tabanan, sih. Inggih. Kira-kira apa di Tabanan, nak uli jumah, mau balé Bontrés. Napi, itu cang ini kan pindah, oto jauh to ya, nih. Aro ibu jak kain apa tuh di gumi, kok? Loh, maju biar sayu. Awal sih ngomong. Ya, sebenarnya biar sayu kan. Kurenan Ajin Sayu. Ajin Sayu ini ya? Ajin Sayu tuh kayaknya bapaknya Sayu. Oh, bapaknya Sayu. Sayu ada. Oh, méméné yang Sayu. Yang Sayu. Bapaknya? Ajin Sayu. Luna ketawa? Iya. Sayu. Tapi kan sekarang kan. Ada. Ya, kelakuan. Oh, di foto yang dia unggah tuh ke IG. Udah depan satu. Ai. Desi, Desi, ayo foto ya. Ai. Deh, deh, benar ngempu panah deh. Pas udah ngena, baru ngempu panah, ya ngena jadi. Tuh kurang nih. Benar tuh dengke. Sama takon benar-benar tuh kurang nih. Oh, sombong kan lah kurang kan. Tak lah kurang kan. Selem keto sombong. Nah, nah. Tuang kok mandi sekedidian. Keto zaman jadi pada wajib ya. Iya. Ané muani kembung nelung isi HP. Apa kéné? Né ané muani orang kembung sih. Nah, zaman ini belum keto. Kan iya, jadi nah, mula. Né, né kepura mana si ibu-ibu jadi nyuun gebo kan? Iya. Dia muani-muani nyuun gebo kan? Né ibu-ibu bawa HP. Mak, mai, Mak. Kemudian foto, foto, foto. Pasang cang mual aja. Kurang jauh né uyut di désa nah. Tadi uyut nih. Memendak Betara, memendak ngemendet gitu. Sambil ngemendet gitu, ngisi dupa nih, ngisi HP. Terus, oke, kan? Terus nolih HP kan, mesat nolih dupa nih. Oke, kan? Sanggul timpalné kucek dupa, mekudus nas timpalné. Apa boné angin udah nas timpalné kan. Wah. Maka terjadi dia model ibu-ibu masih nih. Ané demen mecanang kembang rampé mesumbo. Dia ingatkan mangkin, kurenan dia modern dadi kéné, Bu, Nyi Roro Kidul. Inggih. Neked di pura jadi Nyi Roro Kidul serba gadang. Men jadi nyuun canang, canang liu jadi ke pura. Dia nak negak motor, lima ning isi setang sih, ning isi canang ke sih, ujan bales, nyaluk mantel sing idang. Begitu. Ah, paksa sih kan di pura, kan di pura gadang kukut jeneng nih. Men jadi kembang rampé isi semoto, jadi kena yé, hanyut pemain konyang. Cara orang kan Nyi Roro Kidul kéné kan. Tadi pura kéné konyang kesian. Angget sing Ni Mardi nyuun tuh. Apa tadi nih? Iya, Ni Mardi nyuun tuh cara kolor ijo gitu. Boleh jadi suwun tuh deh, gitu aja. Nah, kalau jadi nak nganu kembang rampé. Nah, jadi peyatnya ini padahal cara nyekah. Iraga di Bali né liu saja nih anu dipalsukan. Jadi pis bolong jadi nganggo séng. Makanya hidup jelema ini mitis séng-séngan. Jadi nganggon anu madan nganggon penek, nganggon tumpeng konyang, metepung kanyi. Sing tepung kanyi. Apa? Lén kastol. Katos mau keletak. Katos. Saudara jani mabusung magati ban busung putih. Lima bisa keracunan. Terus jani nganggon nani mana kembang rampé masumbawan. Macana nganggo semat pidan jani kacit. Tadi kan, oh, kacit. Pidan kan semat, kenapa nganggo semat? Tadi gitu. Iya, semat kan ada fungsinya. Main kan? Iya, yén ada iraga sakit, genit, krek. Hah? Semat nganggo ngagas. Oh, semat nganggo ngagas? Gagari deket di semat. Oh, gitu. Oh, makanya pimpinan ci alih tungu. Hah? Neket negak di padangé menék tungu. Da jangin lengis. Kenapa dia? Ketulang sematé dulu apa? Oke. Oh, pidana obat tuh makanya pidana nganggon suah seré. Bang, tiing. Megaleng tiing. Tiing. Menggalar tiing. Tiing. Makanya kapah pidan jelema rematik, kapah jelema olah kanker otak. Jani cenik-cenik, suba kaget, suba vertigo. Jadi ini pendengar ada, kalau adik-adik yang ada di sini ya, jangan terlalu sering nonton HP ya, karena di rumah Om sudah ada yang gini. Mirip, mirip, suka mirip. Maksudnya? Engkén ada cuma sih ada ini. Oh, mirip, mirip. Iya, iya. Coba engkén cuma sih. Ini? Mirip, mirip. Kau cak mesti cak orang mirip. Nah, kalau niki jadi ampun niki nggih orang tua terutama ini juga kesalahan orang tua sing dia panak kan. Adi bisa. Kadang kan jadi nak bodoh liu kan panak. nagih baliang, oh. Maksudnya? Jadi gini, Dek, liang apa ya? Minta ibu beliin apa ya? Gitu. Apa tujuannya pang sing gugul lo? Yén ia magaé, bo, panakné ba HP, ngil, bo. Sing tawang jadi panak terus beli HP kecanduan. Nah, ini ada jenuh makan nasi, jadi sing. Apa? Tiap bulan paket. Apa? Nanti ada ia sing medar daripada ia sing maan ngecil HP. Panak cang ané paling nomor telu busan, ané umur 2,5 tahun, HP cang jemaah. Baik, Bapak, Bapak, ada film kuntilanak di HP. Iya, ada, Bu. Hantu kan cuma ada jumpa, lé? Oh, mana, mana? Ini, Pak, ini, Pak. Coba, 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 coba lihat. Nggak ada, coba dengar, Pak. Dia macam, oh. Pasti kuntilanak, kan? Dia mendongkar, ada. Kuntilanak. Mutil-mutil gelah. Nah, kalau gitu, cara jadi nini cang urip panak cang pules kéweh. Masa? Iya, nini jadi ibu-ibu ini ngerasa ngedem. Panak cang kéto, Bu, urip masaré kéweh, Bu. Urip cang, Dé. Masaré, Dé, ibu mani ci masuk, Dé. Bapak ni belum ngantuk, Dé. Masaré, mani ci masuk. Bapak ni, nyé, nyé, sekali, Dé. Wah, apa, cang? Kedek pas aja jemacem kayu. Pulas, kedek jemacem. Sing dadi gitu, Pel. Ini sing dadi. Dadi sing keras itu, ya. Oh, panak cang urip pulas, ya? Yén cang urip panak pulas, itu terus cuma kayu pulas. Meci, kan? Busan jam 7 panak cang pulas. Tadi bisa kena iki carane. Ulangan mani semengan. Bener, iki cara jual. De, kayu jemang. Oh, sampah. Dengke. Mana, kan? Pulpen jak buku jemang, Dé, melajah. Ini pulas, ya. Ayo, aja, Dé. Ayo, Dé, melajah, Dé, ulangan mani kéné, Boy. Oh, iya, Pak, gitu pulas, Bu. Oh, gitu caranya, kan? Halo, panak cangé. Ané kelas 5 jani, kelas 5 SD sih. Hah? Nomor 2. Baik, kan? 3 tahun belajar di rumah, Covid. Hah? Mana ada Covid yang sedang dibilang? Kelas 1 aja kelas 2 kan masuk, jam libur 3 tahun. Hah? Jadi bu kelas 5. Mana gitu? Bunga aplikasi ya. Masa, Ngam? Tapi aplikasi kan apa liu ada, Ngam? Ya dot milah ada Gojek, ya dot makan ada GoFood, ya dot ke sekolah ada Go School, ya dot ngalih pertanyaan ada di madan Google. Apa lé anu panak ci ngidang? Ini aplikasi. Aplikasi apa? Goblok. Ini goblok nih. Apa tak kalau sini nama? Dek, bisa gini, Dek. Ing. Ing sih. Tuh, kan bisa. Nah, kalau gitu kan, nah, tergantung orang tua. Padahal jalan ini nah jegég-jegég, apa ngerenang ibu-ibu jegég-jégég tuh? Apa? Karena ini sayang orang tua, orang ini. Kurang ini sayang aja ibu-ibu ini, ini tinggal di sini kali, oh. Nih orang ini jegég. Bapaknya sayang, sayang kan? Karena sayang, tuh ibu tuh jegég. Sekarang saya sayangin sih. Sekarang. Kan dia sayang ya. Jadi lakuan sih, karena iya lakuan deh. Yo, makanya melakukan yang pada sekarang saya ngempuinya saya. Ini tinggal ibu nih di tengah nih sih, oh, mesti semir rambutnya gaya. Saya semir. Boleh ke bandara tuh. Bandara kan? Tuban. Makanya gitu sayang-sayang, dari ini kalau ibu nih gitu, udah jegég-jegég, tuh jegég-jégég, oh, nyangka ada jegég-jégég. Karena, kenapa jegég? Karena rabine sayang ya kurangnya gitu. Jangan sayang ya. Ci, ci, ci sayang, ci. Buktiang sayang, ci. Cang ijo-ijo kunan aja, cang. Aja gitu. Mara aja. Oh, main? Kurang ci main? Bakal. Ih. Iya, ibi kesenggol tabanan kanti jam 10 peteng. Ditu? Disenggol oleh kangen ke kau kene capek. Uling jam kuda, eh? Uling jam 7. Sampai jam 10? Oh, ini mau gelut cak uling kangen. 3 jam gelut. Di uling kangen ke kau, pakai uling kau pengangenan. Weh, hebat nih, mana cak cuman si romantis adane, Ngam. Maksudnya? Romantis asal begelut tiap ngarame ke romantis adane. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana dia begelut? Yen to lepang magenep beli to. Oh, ini. Aku udah jangan cerita kambing, aku udah aman lu. Sing mulai sing, sing demit ada di mau terus lagi. Sing demit, ane penting-penting jerogane lagi meli sandal api panas tuh. Apa? Api panas. Api panas, api panas. Meli sandal di 700. Oh. Sing metawahan. Meli canang ji 5 tali metawahan. Ji kuda sandalnya ini, Pak, 750. Oh iya, iya, ada diskon kok, Mbak. 700 saja. Langsung bayar. Coba meli canang, ji kuda canangnya, Mbak, 5 tali. Mahal saja. Meli canang metawahan, makanya cang jak guna ke peken gitu. Ji kuda canangnya sih 5 tali. Bayar dah, so. Nah, ini baru luung, ini baru luung, Bu, niki tua dan Canang 5 tali 10, ya. Ini baru dermawan. Iya, aja guna sih, Bang. Itu mesti metawan. Bayar 10. Tuh, wong ya. Gimana sih? Bungut sih. Nah, ci beli malu baik. Makanya ya kurenan cang ke peken tuh kanti saya lagi. Baik ya. Ya kurenan cang ke peken semangat mana tanggal 5 gini. Hah? Pak. Baik ya. Baru orang Pak, kita jangan cang pis. Udah. Minimal getah nangka. Apa getah nangka? Kan. Oh, seket. Kadang-kadang 100. 100. Misi 105. Oh, 105 udah waduh. Sing, 100 misi lima tuh maksudnya 100 kali misi lima kali. Lima kali itu apa? Anggon ngenceh dua kali, parkir telung kali. Nu kurang cina kepes kan? Nu biasa. Bu, ini benar ini, kari kata lima cara Bu. Ah, Bu. Kari, Bu. Ada belakang itu kari kata lima cara Bu. Nenek jampat di nomor sako jampat nih. Kari kata lima cara Bu. Ini menurut yang teman. Yang kene ibu-ibu ini di Kedung nih baru yang salut. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Nih ada lagi. Luar biasa. Nih salut yang salut sih kata lima cara Bu. Nih salut yang kurang dia dua debu. Kurang dia 2,5 tahun mau PHK gara-gara COVID. Tapi sampai detik ini kurang dia nu mandiri, Bu. Kurang jangan nu BRI. Hah? Sing, kurang cang nu mandiri. Kurang cang BRI nu. Sing, kurang cang mandiri. Mun kurang cang mandiri, kurang cang BRI, apa masalahnya? Sing banget mandiri. Maksudnya kurang cang tidak ketergantungan. Kemudian kurang gantung. Kurang cang tidak membutuhkan. Demam itu cara butuh nih marginya kan. Membutuhkan. Demam. Kebal ada lakoninya. Mem, sing, sing, mem, ni. Mem, mem, cen. Mem, membu, sing, ni. Mem, cen. Cik motor. Mem, memerlukan. Oh, tidak memerlukan. Tidak memerlukan. Sing kurang cing gede-gede, nana lima ibu-ibu dini lah, dua dah. Kurang cang 2,5 tahun mau PHK gara-gara COVID, tapi sampai detik ini kurang cang nu dua kali pes. Alina cang lah warisan. Sing? Kalau usaha kurang sing. Kalau deposito, Bang. Sing. Bisnis, oh. Bapak orang nak sing. Men dua kali pes. Dua kali pes. Maksudnya? Dijo cang cang pesnya bakat tuh. Di peten kasur sepol cang bakat. Di lemari sepol cang bakat. Di kantong celana cang bakat, kan? Terus sing dua kali pis ada. Mana, Bu? Aktivis. Apa aktivis? Aktif kali pis. Sing ngai-ngai kan. Angkala gitu nerago sayang. Patut cara jani rago na ada nak nyekah. Kemudian nak nyekah. Dia nyekah. Angkala nang orang nyekah tu kan nyekarin. Nyekarin. Dini rago tu bagaimana? Nying lebar kucit itu. Ada wak mau kesasar, belum. Nying di mana pesu? Hei! Apa? Jagonya lan pesu, ya pesu menggambar, cang pesu menggambar, sini mana pesu? Yang cang orang. Cil belega sini. Oke. Nying di mana pesu? Sini mana pesu? Aja nak metakon, nying mana pesu? Nying mana cang pesu? Tadi cang dah kau cincin, dah kau ni baju naik. Kena kau ni boy. Maksud cing? Ni, ni, ni. Kena takon. Eh, bos bongah, bos bongah. Bos juari. Lah ati noleh. Ajan orang cing. Cing, lu masih ngerti apa, cing? Eh, pelajaran masih di Kedungu, nak hebat-hebat ini. Luar biasa. Eh, nak deliu seniman ini. Benar. Pelajaran masih di Lemo. Benar. Mana wah, cing, etika. Benar. Etika. Itu mana? Mana nih? Wah, etika. Etika, sopan santun. Semua jangan sekolah ngajar dulu sopan, semua dulu. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun semua yang ada jero mangku. Cing, cing. Lu, cing. Lihat, cing. Cing, lu, cing. Jangan ngomong, cing. Gede, cing. Eh, tinggal mau ini anak punya kan mau gambar, cing, ini Nah, tinggal nih. Lagian masih di rumah. Masih tinggal. Yang kedua, coba gambar, cing. Cing, cing. Apa petang sih dong? Cing, gara-gara. Apa? Cing, seperti. Di jam berapa? Dua jam dia jam berapa lah? Jam dia jam berapa? Tinggal lah. Nah, nah, gitu. Masih, Pak. Bang. Nah. Tinggal lah. Nah. Nih, Ngigel nah. Nah. Nah, lu ngigel. Apa kare amah ini? Ngigel, Boy. Nah, nah. Nah, ngigel. Nah. Coba. Oh. Nah, coba. Kan gua orang bau. Nah. Ngigel nah. Ngigel, ngigel. Sing gambar aja. Dé, gambar ci, Dé. Gambar sing karuan nganti pasti. Yang mus. Yé, bungut apa balih ini? Bibian mak gaé. Lu mana ongkos? Lu mana? Wéh, ngelah grup seka genggéh. Ngelah grup seka genggéh, luar biasa. Iya, dini nak repi, nak depan ke seni, sing ngerece. Aja, nak. Wéh, Déwa Ratu, negak masila, ané wani masila, ané lo sing ada. Nak wani ini konyang dong. Nah, orang. Lu udah ningal konyang bagus-bagus. Saja bagus-bagus, luar biasa. Aduh. Bumi ini nak bumi hebat. Hebat. Dia sing ngomong awang-awang. Saja, saja. Rajin menjadi lemau. Man. Dija sing ngigel nih. Nih, mana di Desa Kedungu, Kecamatan Lieh Janggo. Sing tawang bumi, Cio. Man. Banjar, ada Banjar Kedungu. Kedungu. Desa. Lieh Janggo. Lieh, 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 Lieh. Desa Beraban. Ini madan Banjar Kedungu, Desa madan Klaten. Loh, ada. Ini kan gedé. Oré. Oré di mana ya, Desa apa nih? Desa apa nih? Yes. Hah? Bojong Ireng. Klaten di mana oré itu? Desa. Ini adanya Desa Bebalang. Di Bebalang. Belalang. Hah? Desa Belalang. Kecamatan. Yé, Kediri. Provinsi Nyédah. Si Jemo Tabang, si Jemo Tabang wilayah Desa Belalang, Kecamatan Jangkrik. Desa Dinas Belalang, Desa Adat Kedungu. Oh. Banjar apa? Banjar Kedungu. Kedungu. Kecamatan Kediri. Kediri, Kabupaten Ensia. Kabupaten Pangkung Tiban. Kabupaten Tabanan. Tabanan, berarti sih. Provinsi Bali United. Apa ya kena? Bali aja, United aja, United. Karena tahu apa? Bos, sekarang. Lajeng abo né. Wah, nih, pada nih. Cek ngebut kuliah pada nih. Nih hijau. Di jalan ini. Nih cek beraban. Sing. Nih, nih. Ya, kagak. Sing, sing. Uli hijau, oh, Kediri. Kediri. Indah. Sing, sing. Pejaten. Sing, jalan ini. Jalan aspal. Jalan aspal aja, aja. Cing. Jalan beton, jalan aspal. Ya. Mau apa nih di jalan ini? Mau papéngan, mau papéngan. Di jalan aspal, di jalan mau beton, nih jalan papéng. Ngebut lu kagak jauh. Sing dadi ngongé-ngongé itu siap kan? Ngongé-ngongé, cek ada kan bingung aja. Karena permintaan jam siang awet gitu. Jam tengah 8 di rumah sana. Tahu ci lambat gitu. Lambat dong. Jadi bisa lambat. Eh, penonton ini jam 7 nih mau melinggih, pada wajib tiba nang kadi telah kadi. Oh. Makan saté kadi, mau 8 kadi. Iya, nunu saté sama 8. Mau 8 aku angin kadi mau aja. Bener deh ya. Cang matakon kén ci nah. Adi munyin motor, weng, adi munyin laguné. Yé, yang motor itu karena mesin, yang namanya lagu itu karena yang binatang. Si. Kenapa? Kenapa munyin lagu? Karena Kenapa? Ia ngamah getih. Coba bensin apa? Bohong, cita. Ini bohong. Iya, kami lagu ngamah bensin, saya oh, kayak. Wéh, iya. Ini langsung lagi. Nanti itu lebih dekat. Lagu nama apa? Eh, makanya lihat jam ya, dia motor ci dengki lu mah dia. Masih ngerti. Wéh, wéh. Ah, lagu apa ngamah bensin? Pakai deh. Eh, dia belum sing ngerti, ci jajah orang ngerti. Yo, sing ngerti. Ah, makanya ci nengil. Ya nengil. Ci. Mana ci nengil mau gitu? Yo, jak motor. Maksud ci ngomong ya? Nah, ci bener. Ci nengil. Nah, bener, ci menengil. Di cang orang ci nengil. Ci orang ci nengil. Ci menengil. Cang orang ci nengil. Ci nengil. Cang aja iya motor, bo. Ci nengil. Sing, di cang, cang orang ci nih. Bener, ci. Cang ngomong ci nengil, yo kan aja ngomong. Nah, ci nengil, iya aja motor. Eh, nah, nah, iya kan aja ngomong, iya kan aja ngomong. Yo, nyén. Yo. Nah, iya kan aja ngomong. Ci maksud ci nih. Cang aja iya kan ngomong, ci nengil, bo. Di cang orang ci nengil, nah, cang ngomong. Bener. Nah, aja di cang orang nengil, yo. Sing. Iya nih, iya aja ngomong. Ini, iya aja ngomong. Yo, nyén. Cang aja iya ngomong. Ci nengil. Coba kan. Cang aja ci ngomong. Nah. Iya nengil. Oh, kan iya nengil. Yo, nyén. Iya. Cang ngomong ya, ci. Ini ci, itu ci, bisa ini, iya, ini. Iya sebenar kena nih. Nyén ci sebenarnya. Nah, iya ci nih. Ini cang ngomong aja ci. Iya nengil. Nah, begitu iya nengil. Berarti ci gak cang ngomong. Cang ya ci. Benar ci gak cang ngomong. Iya kan nengil. Iya nengil. Iya. Ah, ngomong aja jangan dong. Kaget nggak sih ngomong? Maksudnya, ci aja cang. Cang yo. Cang. Sama cang. Ajak ci. Sing, cang tu mai, cang. Silakan berarti. Tahu. Ini ci ngomong. Iya kan si milu. Yo, nyén. Iya. Nah, sing yang ramah, bodoh, ci ngomong. Masih ngerti, masih. Ci, masih ngerti, ci yang ngomong, masih ngerti. Masih ngerti, ci yang ngomong, orang ci ngomong. Apa orang ni? Aja. Yang ajak dua tu cang mula selalu cang patuh hitungan, ci masih patuh hitungan. Maksud ci kan? Iya, cang ajak dua tu nilai kesetiaannya beda. Di setia dia. Cang orang ci setia, cang orang ci. Ci setia apa sih? Setia. Bukti ni orang simpan cuma aja ngigel, ini sih setia. Bang lu cuma ngigel di banyak ketemu nih. Nah, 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 gini, gini, gini. Ini ya. Cang berarti betakon. Jadi? Ugan tahun 2021 cang kan covid. Benar. 14 hari cang di rumah. Ketawa aja. Sokir 10 hari. Ya, kena. Wiwit 10 hari. Ya, kena. Ci kok sing milu. Bukan Covid. Bukan Covid, ci kok sing milu. Tuh lagi sing sedia. Besi. Dija, Ben? Bapan cang mati. Nyatang ya. Bapan sokir gua mati. Bapan Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Wajib kasih ngomong. Apa aja sekalian itu terus kata. Ini kena hidup ya. Apa banyak yang tahu itu mati. Latihan aja ngomong. Bisa ngerti, bisa ngerti. Latihan aja ngomong, kan? Awas yang ngomong. Cio lo dia. Siap. Bapaknya hidup. Nah, lu bapaknya. Siap. Ya, milo nih. Nah, lu bapak. Siap. Nah, itu bapak. Siap. Iya, Ci. Itu sih. Itu sih maksudnya, Bang. Minggir. Wéh, sing, sing ngerti. Bapan cang suba mati. Bedawé, Cang. Bapan sing apa suba mati. Bedawé. Bapan nang itu suba mati. Bau. Bapan ci kéngkén. Pidan mati. Ya. Lanjut, jadi ngomong, nah. Eh, rayu aja kena cuma takon ya, Cang. Rayu. Ini aja takon gitu. Bapan ci kéngkén. Bapan cang sehat. Sehat. Segar. Lantang kuuh di tiga iso, Bapak. Kéto dadi nyamuk, lajeng baci nak, bojog tuh. Lajeng baci nyamuk, iya boleh, iya. Ini bojog. Cek. Bocah, bojog. Hah? Makasih lutung. Cek, kawan si lutung. Bojog yang lutung, ya ngerti dong. Nah? Lajeng baci nah, yang nak nyamuk, siapa ada nak nyamuk? Iya, dong. Yang benar ini ci ngerti arti kata nyamuk, yang ci sing lacak, kaget. Yang cang sing laci, kaget, cang. Tuh ada nyamuk. Maksudnya? Yang ci yang lu ni kan tiba ni berkele, gitu kan. Yang ci yang lu sing lah bapak, bapak cang, bapak. Tuh ada nyamuk. Udah digitu. Tapi. Oh, berarti iya. Cang yang lu sing lah bapak. Bapak cang, bapak. Iya, cang yang lu sing lah meme. Tapi meme yang meme. Kurang jengkel. Dadi. Yang kurang sedang hidup sih. Dadi silih. Silih aja tahu tuh kunci. Silih aku ngurukang kurang cangan ning canang. Kita baru jamnya. Nah. Dalam bergilir kurang cangan. Ci, kurang nak kedian, Ci. Mau kena Ci, ya? Dona silih, hello. Iya. Dong, dong. Ci, Ci, Ci. Nah, gitu, nah, itu sing sangat, nah, tadi nah, tugas kemudian Ci Uyut. Iya, Uyut. Ayo, kono ngibur, Ci. Ngibur. Ci Uyut. Ngibur, dalam rangka upacara. Ya, Kak. Itu layarnya. Bidan sang lampus, koné nak demen ajak kodong emas. Nah. Sesangi lantas. Sesangi. Cang masih nak demen jak merdu siang nih. Cang sesangi masih. Iya. Kaget mati yén penabuh nih, cang jeng ninggal. Cicing, cicing, cicing mati, nah. Moné gua nang gambar. Daripada cang mati, yo, upah cang sing ora balik. Nah, kaget yén ci mati sekoné nganten. Nah, kaget nak ci nak sing karuan nganten. Tolong nah, gelis-gelis nganten. Nah, ada bener, ada bener. Mangkin ada peraturan gubernur, nah, bagi siapapun yang belum menikah di atas umur 30 tahun, akan disuntik mati. Bapak Bupati Tabanan juga mengeluarkan aturan Ya. bagi seniman Tabanan yang tergabung dalam Paiketan Seniman Tabanan, belum menikah tapi pacaran lama sekali akan dikremasi. Dan perlu juga diperhatikan, Iya. Jero Bendesa juga menyuruh kita membuat aturan. Ah, benar, Kak. Karena odalan di Pura Desa. Atur odalan Pura Desa. Ngaji aturan, ngaji aturan, nih, nang ujang, odalan Pura Desa. Nah, gedé. Gedé, ini dia gedé, saya di Mardi. Iya. Bisa di gedé Mardi. Mardi. Mardi, kan? Nyaman, Bang. Oh, di sini kan? Di belakang, sidang celep, sidang celep, celep. Beli Mardi dong. Oh, beli Mardi. Iya, ada, ada. Mardi. Hah? Mardi. Mardi. Mari, Mardi dona. Mardi dona. Mardi. Yang salah setiap kata raya naik, hasil ada aneh-aneh. Oh, oke. Oke, sebelum untuk beli Mardi. Oke, are you ready for my music? That's good. We are the world. We are the champion. Apa benar? Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Jangan bahasa Inggris. Jangan malah bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Thank you untuk Kita, kita. Itu bisa bener lah. Nah, Mas, aku udah beli mati. Nah. Ya. Dah. Ada nyapes, tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durek, durek. Ah, ini durek. Apa? Tidak, tidak, tidak. Durek itu gitu. Apa? Bongbongan. Gedé ngeleseken, eh. Nah, gedé, gedé. Ngibur semeton di Kedungu. Semeton di Kedungu. Usaha suba-suba pepargi proses penyekahan. Nah, ini paman ngibur. Apa? Nah, lagu. Bukan lebih sanja benarnya. Nah, gitu. Sanja lagi ayah-ayah sanja, mangku nagih karena cing ngigel di budung sanja. Jani kanggo nak sesami nih. Saya masih megat ayah-ayah. Ini hari ini lagi luar biasa. Nah. Makanya akan saya buat bawakan sebuah lagu dari Ida Bagus Juari. Ya? Bagus Juari. Ya, lho. Boleh, boleh. Mana, Cen? Boleh, boleh. Bikin desa pada lagi. Ilung ngigel, ilung ngibing, ilung di sisi. Ngerti sih deh. Cang dasar iban ya, cang mergol, besik cang ngerti muni. Loh, aku mau viral, loh. Bes pongah, dia. Sing bes pongah, sing. Ya, kita tuh gini, nih. Ah, beli. Ya. Hi, ilung ngigel, ilung ngibing, ilung di sisi. Aduh. Wah, ya. Ini mau gending. Ini mau mulai deh. Ini mau gelem, Ci, aja. Ini mau gending. Ci, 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 bait pertama cang rap nih. Oh, gitu, rap nih. Belum, belum. Nah, boleh bait kedua, nah. Nah, bait kedua, Mas. Bait kedua. Bait kedua, bait kedua, bait kedua. Ya, the second bait, the second bait. Salam dua, ya. Dalam kerja ini kita potong cukur rambut. Oke. Jangan kamu ketawa-ketawa, sotok bungut nanti. Oke. Bocah main pertama gitu. Dua, lonyo pe nyelepang benange di song jane. Kedawan Lomae benang keker, ane mangan takaranggon mabando. Kalah beli, kalah. Beli matendang. Ilune nyikep, nak lene nyibingin. Beli tua dadi tukang nyambelne. Kangguang geleg-geleg di sisin kalangan. Anak len ning rasan jane. Eh, lihat, boy. Ada sih kena jajan gitu. Nyesel. Itu, ayo tawang-tawang ya. Jangan, jangan, jangan. Bungut sih, jangan, ayo, bisa-bisa lah, jangan. Nah, ngebit, ngebit, ngebit. Ini ngebit. Biar ya tuh. Penyanyi. Lagu Bali ini. Lagu Bali, lagu apa Bali? Mana, Jen? Ini penyanyi udah kayak apa namanya? Suwati. Mana, Jen? Oh, ini keriting dong. Iya dong. Rai Ben Mani. Rai Beni. Aduh. Karena jadi sing main Ben Mani kembali. Oke, itu. Ada Rai Ben Mani. Ah, lagu mana, Jen? Ini, Mas. Ada bulatan kandas, terus gunting kandas, gitu. Ada bulatan kandas. Saya tayang gini lah, gending tuh, Bun. Tahu apa? Ada bulatan kandas, terus gunting kandas, apa? Ada bulatan kandas. Cara ngempuh batu katos. Nah, batu bulatan kandas. Jos aja. Nah. Oke, jangan deh. Halé, halé, halé jani. Cara pipis logam, tekén pipisé jani. Cara siap kena taji. Kan ngempuk bungut ya. Cara siap kena taji, tékol, tékol katos. Tékol, ya? Tékol kedua, tékol. Kedua, tékol. Asal mau kedua, tékol. Tékol, oke. Ulang, ulang, ulang. Ulang, sini. Ulang. Cara siap kena taji. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang ngengét. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Oke. Tékol. Ini lemah, Ci. Kanti Wayan Bongol cang tékol, carané nyak kurangé. Maksudnya kan? Katos kalau 15 menit dia tuh. Neng, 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 gajreng. Orang tékol. Wah, nyén koné. Nyén koné. Iya, jangan dulu. Nyén koné. Ini raja muda apa layangan jangan sebenarnya? Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Agung Putra. Cokor Déwa. Aduh. Riwastu marasa bengong titiang ngaten kakurangan Cokor Déwa medalé sakadi semeng. Saha manusa sarwa nika teng lawan titiang prasangga ngriyenan atur ring jaman Palungguh. Sida, sida, durus mawacana, prasida titiang nampa nyuwun minakadi pakayun. Ring kalaning mangkin. Kamargiang sampun upacara pitra yadnya pinaka bebaosan kocapan yadnya kang teka bebaosan punika sampun kamargiang. Prasida makasami. Bekti sentana ngupat sanga sampun maraga prana dados mangkin sang Ledang! Maman. Paman. Paman, kenapa? Paman. Ya. Gargita anak muka gelah mireng minakadi atur pamané. Yan di mone-mone kadi rasa dija gelah beli sebet sing maan paman. Nenten, nenten. Apa buin ningak lantas banyak gelah dini matan di Kedungu. Makejang pedampiak banyak gelah paman Déwa Ratu. Ibu kutut letak gelah. Paman. Iya. Né jani gelah ada petakon gelah tekén anak muka paman. Dot. Men paman kena, men paman narta nyén anak muka gelah. Kena, men, sira, sira, sayuwakti Palungguh Cokor Déwa. Sing paman inget nyén gelah né. Dan. Iya. Dong mulai tuni paman mantun dong sing kena ban paman inget. Nenten, Ratu. Paman. Iya. Gelah sing ada lén tuah. Radén Grantang, Paman. Masih gitu? Ulang. Siapa sira Palungguh Cokor Déwa? Sing kena ban Paman ingetang. Gelah sing ada lén tuah. Radén Grantang, Paman. Siapa sira? Radén Grantang. Radén Grantang. Milu masih. Mangkin nuwun. Nggih. Wénten iwang titiang, sauningan titiang, Radén Grantang nika nak bagus dan benyah kéné. Suba turah da misi kedék, Ibu misi walék kéto. Radén Grantang benyah kéné apa né ngawinang? Apa ngawinang? Ulian masiat nglawan i raksasa I Menaru ditu di Medan Tiga. Inggih. Pang ngidang san matiang I Menaru, rikalaning tiang ngidang nebeng I Menaru. Inggih. Jeg luung liman Menaru nyongkét di bibih gelah. Saha ngambis bibih gelah, uwék bibih gelah. I Menaru ranang. Kéwala sing to kai sebut ati gelah. Di suba ngidang matiang I Menaru. Dadi ati belin gelah dicupak. Nulun dengan namu gelah ditu di gua, Paman. Suba tawang gelah tetujon belin gelah. Sapunapi? Pang ngidang nganten ngidé madan Radén Galuh. Pang buung gelah makané Radén Galuh, Paman. Sapunika pamanggihan. Angkala tekané jani gelah. Dot matiang belin gelah madan Radén Cupak. Masih sapunika? Mapan Radén Cupak ngikut ayo. Pang mati gelah. Kemudian sapunika, Ratu pasemeton sareng kalih. Sing ada unduk di badan penyama yang kéné unduk, Paman. Sepatutné di madan nyama bener nulung, bener sing ada nulung dah. Sudah jadi gini. Paman tangkil belin gelah Radén Cupak. Kéwala do tangkil gelah ada ni. Bisa gelah kan nomplok, Paman. Sapunika pagayunan Palungguh Ratu. Titiang napi nak barang. Terus, belikan nuwun. Ya, Wan. Ya, kalau penati ini. Aneh, ya, jadi bodoh. Anak ati, wayu, anak ati, wayu, anak ati, wayu. Lurus, lurus. Apa sing ada? Siaga, siaga, siaga. Sing dadi liat-liat, sing dadi liat-liat. Terus. Itu, itu, ya. Wénten mangkin ring Cemulu. Ai. Awak iba. Jani kola mapesu. Oh, sampun menang Palungguh Ratu. Kola angane jani kola anten jani ratu. Mangkin jani kola janten, malih halo. Anten ja Radén Galuh, liang gue. Berarti Palungguh Gusti jagi nganten sareng Radén Galuh. Oné nuku anten, mara luh ka suargan, ngalih aji dulu. Oh, kénten. Ada iling-iling mulu, ada iling mulu. Ani oné akal ajeng anu. Oh, sakoné nganten? Oné anten ulu ajeng anu. Makan, Bun. Wéh, anu. Eh, jangan makan, eh. Siap sedia. Mararis, mararis. Wah, ini apa? Maju. Ayo apa? Nah, maju. Ayo apa? Males saya. Ayo, ayo. Oh, sini makan nih. Sakoné makan harus sembahyang. Ya. Ya. Ini akan enak. Wah! Wah, ono lupa, ngono tolo. Liak besel kayak abang dukun. Tangan, aduh, sumpah, gor, gor, gor. Oh, lakuna Paduka Betara. Mula ada numpak bipraya. Oh, ada sarining saur. Oh. Jangan diulut, jangan diulut. Lah, berapa aku beda, San? Karena sembahyang saya diulut. Kan lu dijalan diulut. Oh, my love. Iya. My darling, only you. Wah, tumbén numpak maan ayam panggang. Ayam panggang. Ayam bakar. Ayam bakar. Saté sing sing. Indo. Indo, coba kalian. Indo, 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 Indo. Sekali dong, ya. Indo. Tadi apa? Indo makan. Sing ada sakit, lupa makan. Hah? Kening murub maring batu suan, kening murub maring tani kali. Kening murub maring guru kelompok kali. Kening murub maring siwa duara. Kening murub maring iru kali. Kening murub maring kanan kali. Apa? Aku panukuran sira Sang Hyang Prabu Aji. Wiprayang mundal kanang batek para bini kabeh. Yes. Cuci tangan, cuci kaki, biar sehat. Sebelum kita makan, cuci tanganmu dulu. Cuci kakimu juga, Dik. Habis itu mimi air putih. Iya, gaya, ya wah, ibu nganggo sendok garpu. Kengkene. Biar cupak sehat. Tidak boleh pakai tangan. Nanti kalau tangannya kotor, cupak bisa cacingan. Sekarang kita minum pepes dulu. Ada minum pepes. Maaf. Oh, maaf. Nah, dibuka, diputer, dicabut. Koné makan, koné. Dibuka, ternyata ada lagi. Dibuka, dibuka, ternyata dibuka, kita buka, tambah lagi satu. Nih, dibuka, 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 baru dibuka isinya. Lato, lato. Jadi bareng ci, wéh. Wéh, wéh. Yé, jadi makan ci bareng. Jemak. Bengkung, kunci jiplak-jiplak. Aduh. Dija dong. Judi. Tapi ada orang pesem kéné, nah. Yé, ada lima nih yang ngono. Yé. Eh, coba. Jani sing bunga mati anak bukan saya. Kada bagi, eh. Yani, yani, alawan ada numpak aku ada numpak. Eh, sing inget anak buah saya ini di buka saya ini. Hah? Iya, rani bani ngukul ada numpak. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang? Hah? Ah, iya, uang misi mau siap. Lah, nak, potongnya mana di sana? Misi motong. Lah, lah, lah. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang? Hah? Uang keras. Dia ulang. Ulang dia kok. Eh, Raden Gerantang nih. Raden Gerantang? Hah? Wants to be millionaire. Raden Gerantang ada di Oh, adi-adi. Dija ada undang nyamun ulun nang adine. Uling jadi suud lima adi-adi jamai. Adi ada. Tahu adi? Ana liupa adine. Eh, tiang sing ngelah beli cara cupak kéné. Dija ada unduk beli ulun nang adine pedidi. Tiang beli don mangan ada galuh sing kéné carané. Kéwala jadi kéné. Sakit ati tiang kerangau tiang wales jadi beli. Beli dulu tiang beli ke mati ati jadi. Eh, pantang itu. Ani-ani jajan ligaran itu tuh anu bareng. Apa? Bani-bani ayah jauh. Bilih coba cak cici. Eh, né pusaka ané kebang ke leluhur iraga jadah dua. Né jadi kanggo tiang matiang nang hukum. Sasadia. Adi bawa. Iya nai dok atiang beli cupak tadi. Uli jam na cai. Uli alu, uli uli, uli wul, uli cek. Cudak jani sing bunga mati kenal. Ade upak sing jejeh, pokoknya ade upak nganté aja ade kan. Eh, Raden Galuh ni jegég, tiang ngelahang. Ulu lah. Wah, sing bunga mati nang. Ulu lah. Sasadia. Alo untuk kebisan cine awan tiang ulu. Sasadia. Bleh. Aduh, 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 batis ulu. Duh, batis jelék bin jejak ci. Metepek isi geger, jejak batis malu. Sakit nih. Eh, sudah mati nak buka jahit. Pokoknya ada yang lalu cai, Wak. Sasadia. Eh, eh. Oh, nak mesiat ngentuk-ngentuk ngene iki. Coba nih. Sampun mesiat, sampun mesiat. Coba mati lah. Lah mesiat, lah mesiat, sampun mesiat. Né apa kan dengan gua jawab penyeruan tuh, boy. Mati si coba. Aduh. Eh, ngerti. Penyeroan sing dadi ikut campur, olo kal manten ngajak ade galuh. Ada sing lanang apa, sing lanang apa, sing lanang apa, sing lanang apa? Jawabannya. Eh, ini bukan siap. Nah, sing lagi, sing lagi, mesiat, sing lagi, mesiat. Eh, ini penyeroan. Iya. Yang Raden Galuh nih. Ah. Aduh. Ci nganten lo. Sing, sing, sing. Ci penyuang. Sing, sing. Sing, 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 sing. Ci nyuang. Coba di tengah. Mati ada, ada. Sing, sing, sing. Oh, ci nyuang. Sing, sing. Raden Jumah. Ya, kéné jeneng Raden Galuh, nganten itu kan sing dadi gerantang. Ada aja. Tinjau ada Raden Galuh, dia nyonyo, dia ngebles. Nyonyo bisa kena, bisa sing. Tadi gitu? Sing kena. Dia kena? Kena. Ya, ini tinjau ada Raden Galuh, dia basah ngemel. Beling. Oh, beling? Beling. Udah bulan? 40 tahun. Tapi mau kelo aja. Oh. Apa warnanya? Kocok. Adi gajah? Ini tebu lele ini. Ini nak satu, ini nak cupak ke swargan. Hah? Sekonden ke swargan ketemu aja ini kan nganten baru jadi Galuh. Iya, Raden Galuh. Ada. Senep-senep bahasa cang no. Padahal ci ngatur resem, sing senep ci. Adi nebone senep. Lebih resem ke naman maro ci. Berarti kedo jangan. Ci orina menang kau. Iya. Ke Bagong Tibah. Kemudian itu. Meremisi. Meremisi. Ini melengah, kedo. Kemudian. Orang iya kan ngatur daya. Orang itu, Pak, ngapa coba kayak Galuh tuh? Nih, bakat, nih, seluk, cang. Iya, iya. Pak. Randa. Yang lambat tuh, Cina. Jadi hati saya. Iya. Iya. Di jauh cuma nangkir untuk gedean nih. Mana? Ini hijau. Lo beli midi, kan? Midi, mati. Oh, mati. Nggih, enak ngaturang ayah masa sangi. Masa sangi. Karena pindah waktu nyeneng ka mangku dalem, Heeh. Seneng ke sesolahan seni. Oh, gitu. Kami suba memargi ke sunyo, Heeh. Menunggal ring Ida Hyang Pramakawi, Heeh. Pang misi sesangi pang gerjang. Pangastawane. Ring sang sampun suci. Kadi asapunika pangastawan ring Ida sang sané sampun murkang. Mugi sida. Nganti iragané sareng sami dumadak dumadik Ida Sang Maraga Pitara, Sang Maraga Madawa, sida nyungjur genah sané utama, manunggaling kaula Gusti, sida masikian sareng Ida sangkan paraning dumadi. Sapunika apa ngecep? Nah, jani kéto pangecep iragané. Nah. Men jani cicang, bo man ngaturang ayah. Sesangi sampun mataun, sampun alam ledang. Jani kangguang, belih bani raga ngaturang ayah, lungsur geng pangampura, lebih bani raga mamunyi, nunas geng rena. Singgih, Ratu dané sareng sami. Rauh niki dumun titiang sing ngatur ayah menawi wénten iwang. Atur. Padalaksana titiang, rikala titiang ngatur ayah, titiang saking Cilemodong Mas, titiang Kompel. Tiang Sengap. Tiang Sungke. Ada wiwit taler sekegong. Merdu siem. Merdu siem. Nglungsur pamit, malarapan pangantuk parama. Om Santi, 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 Om.